laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allah tabaraka wa ta'ala oɗo Allahjo mo andanɗa hoore ma o cippinta nyawu si wona kadi o cippinanayi ngu lekki. Mi yetti Allah tabaraka wa ta'ala oɗo Allahjo tawɗo simi nawni ko kanko tun wawilan sellinde. Alqur'ana hino addani en ɗum jonni en on ɗon sariya, jonni en on ɗon aqida wonde yo en fiɓu ɗum. Mi yetti oɗo Allahjo tabaraka wa ta'ala. Musidɓe an julɓe, hande e juma nyande 16 Rajib hitande wulure e 451 fergune laaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in hino hawrondiri nyande 13 lewru tataɓuru hitande guluje 2 jibinegol annabi Isa alayhi salatu wassalam. Kutuba men on hande ko suɓiɗen ko yewtugol fi nde ɗo nawnare nambarare, nde ɗo nawnare danserere tawde sakitike e aduna o inde ɗuuɗa tun seeɗa nde fuɗɗorama yi'irede ma nanirede inde mum Shinto ewri ton ardi Italie ha yoga e leyɗele Europe, ha yoga e leyɗele Asie, ha hino hayka leyɗele Afrique ga joni. En yetama en confirmanama nde hewti Sénégal, nde hewti Côte d'Ivoire, nde hewti Togo, nde hewti Algérie, nde hewti Afrique du Sud. Ha selon ko Facebook wi'i kon nde hewti lagine kadi. Wodi ka ko wi'ete kon virus corona tawɗo yi'ama ka leydi meɗen lagine. Joni noon musidɓe an julɓe, nde ɗo nawnare e hino nde sakitike, sabu sakitagol nde ɗo nawnare yimɓe ɓen sakkama e fottirɗe maɓɓe ɗen e moɓodire maɓɓe ɗen. Masalan, wano enen julɓe ɓen hino en sakkama e umura ko yaata jonte 2 timmuɗe umura waɗaka, suudu Kaaba woni vide. Si on daari juma on hande fayda hay goto alaka Kaaba ton, balde sa Kaaba no howa. Ɓe waɗi hoggo, ɓe howi, ɓe watti hijri Ismaila e maqamu Ibrahim, ɓe wattidi e nder suudu ndum ɓe howi. Hay bere équipe seeɗaɓe ko wiyete kon service minimum gollayɓe ɓen ka nder suudu Kaaba ton, hay ɓen ɗon si ɓe wangoto ka serato ɓe taroto. Si waɓu to noddinama darnama a kontay siɗa ndarude ka téléphone ma si hiɗa ndarude ka télévision a heɓata yimɓe 50 dariɓe. Hajarul Aswad no yeeɓi ɓernde mum nden taqulu man yuqabbiluni walakin la yujibuha ahad. Hino Hajarul Aswad ino fonti ɓernde mum nden hino lando ko mbo nunnotola nde ala heɓude hay goto ko hino jaabonde. Ɗum ɗo pendant 2 semaines e nder jonte 2. Ha ko wano noon en sakkama yoga e juulirɗe yontere hande 2 adi mi natude ka juma kutubugol seeɗa mi nodda depuis Suisse ɓe ari ɓe naati ka juulirde fi habbagol kutubugol ɓe yetama yo ɓe saako ɓe hoota wonde juma alata ho moɓodire ala. Ha hino annasaraɓe ɓen kamɓe kadi ɓe sakkama e cociji maɓɓe ɗi, fottirde maɓɓe nden Italie ka moɓodiral maɓɓe ka dingira maɓɓe si tawi woni yiɗa ndarude ko fewndi kon ɗon no laaɓi poyi hay colum ala nder ton. Ponji jani ɗi andanɗa hoorema no altidira e nder Chine e Hong Kong e Dubai, ka andanɗa hoorema haysi embouteillage waɗata kono kadi oto no ila tun wa ndiyam wa caangol taƴata tayrata wona 3h ñalorma wona 1h du matin. Ɗillawi foppo hino laaɓi, a yiyata oto, a yiyata passager, a yiyata police, a yiyata sécurité. Ha hay zuwoɓe ballon ɓen kamɓe kadi ɓe sakkama e fottirde maɓɓe ɗen ka e stade ji maɓɓe wota ɓe fottuɓe joua ballon. Ha hay
école ji ɗin kadi wano radio RFI confirmirani en noon France lamɗo maɓɓe yeesojo leydi maɓɓe nden waɗi yewtere wonde ila e tenen arowo l'école ala université ala jusqu'à nouvel ordre oɗo pays wiyeteɗo Algérie kamɓe kadi ɓe waɗi yewtere ɓe waɗi annoncement ila e alarta faɗɗi janngo kamɓe kadi école ala ko hombo andi ko leydi hondi kadi wonata tataɓiri e nayaɓiri e jowaɓiri e nogayaɓiri e temedere e wulure hombo andi la ahad hay goto anda joni noon musidɓe julɓe tedduɓe no hulɓini wotande e neeɓu wotande e tongo wotande e layu ha hajjo hewta e nder ɗum wona hajjoytaake a'udhu billahi hino hulɓini wotande e neeɓu ɗo tande e tongo ɗo ha suumaye tawa yimɓe ɗo wona fottetaake ka juulirɗe naafe bayana waɗe qiyamul layli waɗe wono woowiri idan musidɓe an julɓe mada alayna idan ko honɗum noon fawi en jooni ko dogugol nono ko ɗaɓɓugol koye maskir koye hunduko baka ɗum ka hunduko mum nono ko ɗaɓɓugol ko sooɗete nono ko nde goɗɗo fontanta en jungo julɗo saloɗen jaɓude jungo ngo wi'en en salmitotaako mo nono wona ɗum ɗo fof fawi en ya ma'ashara muslimin ko fawi en musidɓe an julɓe tedduɓe ko hanuɗen waɗude ko gollitirgol konngol nelaaɗo meɗen muhammadun sallallahu alayhi wa sallam nelaaɗo yewtino fi coronavirus ma ɗum virus corona ɓe yewtino fi ɗum ɓe yewtino fi ebola ɓe yewtino e kala jabbeli ɗi anndanɗa hoore ma kadi ananali fi mum taho kadi ko tawata no gasa siɗa yeɗa duuɓi kadi ananoye nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewtino fi ɗum ɗo fof nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗi anti ɗum ɗo fof nelaaɗo waɗino lekki ɗi virus ji ɗo fof nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yewti en hara e hino sababuji ɗi hara hino statiji ɗi gasate rewde ɗi bi iznillahi daɗen nawnare nden bi iznillahi nawnare nden doole mayre hela nawnare nden mula e hino ɗi gogo on e majji ɗuɗɗinen waɗugol du'a sabuna neɗɗo julɗo o nambara si fewtiti e makko ko nambara on tiiɗi wo ko nambara on tiiɗi ko fuɗɗi torta ko du'a Allah dandan ne laaɗo maaki du'a ko ɗum woni kaafa julɗo ko ɗum woni tugale ko rondi leyɗele ɗen e kammuli ɗin ko ɗum woni ko jalbini yaasikin ko ɗum woni ko jalbini leydi ndin e kammumu premier chose fuɗɗitoren ko wiyete kon du'a toroɗen Allah yo Allah ittu fiira e nawnare nde toroɗen Allah yo Allah ɗanninde toroɗen Allah kala kande hewtali ta Allah hewtinde toroɗen Allah kala kande hewti yo Allah mulunde itta fiira e mayre toroɗen Allah kala mo nde nangi o sellu kala mo nde nangali yo Allah waɗi hijabu makko on e on tigi hara nde nangali hada huwa awwalu sabab ko premier sababu antivirus on ni premier sababu antivirus mo waɗeten on ɗum woni o ɗo du'a en tant que musulman madama de ko adulɗo si ɗum ɗon feƴƴi ɗimmun ɗum kadi haray ko waɗeten anti nde ɗo nawnare at-tanzif ko laɓɓintinagol nde laaɗi Allah sallallahu alaihi wasallam yamirino neeɓi wota goɗɗo ne'u peɗa virus wonayi e mum peɗa ko hoɗo virus nelaaɗo yamirino neeɓi yo leeɓi suuɗiiɗi fembe wota ɗi acce leeɓi suuɗiiɗi ko hoɗo virus nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamirino yo en wonu yimɓe laaɓuɓe laɓɓintiniiɓe si wi'ama yo en wonu laaɓuɓe laɓɓintiniiɓe ɗum no fuɗɗi laɓɓingol coñci ɓorneteeɗi ɗin no heewi ko nawnaare heɓata goɗɗo taako ko coñcolngol wuppa kon e ndiyam tuunuɗan ma coñcolngol liila e ɓoggol tuunungol ma coñcolngol liila ka cooƴe ɓaleeje ara wombata jooɗo virus nanga ɗon
infection nanga ɗon o ɓornongol concol o fuɗɗitora sama kala ŋañagol ɗa feɗɗamo o ŋaña neɓata ɗa kadi feɗɗamo ŋaña o ŋaña ko ɓay woni o sutaki virus so na ɗum arano virus on no wiña naade e makko wano gilɗi wiña norto e ko maayi harmi laɓɓintinagol ka conci laɓɓintinagol ka ɓandu si wi'ama laɓɓintinagol ka ɓandu no naati ɗon herñugol peɗa e ittugol leeɓi suuɗiɗi ɗum ɗo foppu ko hoɗo ɗum ɗo foppu ko engrais ko wiyete kon virus ko wiyete kon infection koko janɗinta ɗum koko ne'ata ɗum koko mawninta ɗum haa laɓɓingol nokkuuli ɗi wonɗen ɗin ka cuuɗi ka chambre ji ka dusuji haa hay laabi men ɗin e kare fuuruuji men ɗin no heewi ko tawata ka tande an e ka tande ma ñooge ala kono ɓay ñooge no ka tande o to no heewi ko tawata ka laawol an e ka laawol ma hara hiɗe laɓɓini kono tawa ñooge ɗen no ka laawol ɓeeto henndu ndun wifa ton henndu ndun kayru ndu mara frontiére ndu mara ko sakkotoondu wifa poson on to wifa virus on to wifa ko wiyete kon infection on to henndu ndun ara rewna ɗum ɗo ka laɓɓinɓe ɓen ka mum ɗum ɗo fof hino wona sababu layugol yaaja ñawhun tosokun cippinokun ɗum ɗo wona sabu yokun layu yokun yaaju yokun wontu ñawwil janil hulɓiningil ngil tawata docteur ɓe hooloraɓe aduna on dartoto ñawhun kun tawa ɓe gaynata ɗum ɗo fof ko engrais ko layinta hino jeeya e muɗum o hibbugol ɗe mbi e tuunuɗe ka laawi hino jeeya e muɗum e sifa ɗin piiji islam yewtino fi ɗum ɗo neeɓi nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ɓe yamiri en façon ndendanangal laaɓe ɗe laɓɓingol ɓanndu ndun e laɓɓingol conci ɗin e laɓɓingol nokkeeli ɗin so yii hino jeeya e surutu sala sartiji julde ɗin attahara laaɓal yo taw gatal ma tapi ka sujjataɗon no laaɓi yo taw conci ɗi ɓorni ɗaɗin no laaɓi yo taw ɓanndu ma ndun no laaɓi ɗum ɗo ko jeyaɗum e sartiji yo julde ma nde jaɓe a sikkude on sarti ko intérêt julde nden wona intérêt julde nden ko intérêt ma an juulowo on ka masalan si tuunuɗo juuli ko ɗum watta julde nden hay fo so watta julde nden ɗum ko jon julde nden bonnata ɗum ko jon julde nden lorrata dendanangal statirji ɗi nelaaɗo allah e allahu tabaraka wa taala e nelaaɗo ɗum o muhammadu sallam wallini fi ko yowndiri kon e laaɓe lana laalahum ko fii men enen ko intérêt meɗen enen wona intérêt makko kanko allah wona intérêt malaikaɓe makko ɓen toɓɓere ɗimmere nden nde dandi torten wonayde sabu yo en daɗu nde ɗo nawnaare coronavirus e nawnaje hedditiiɗe ɓaawo en waɗi du'a ɓaawo en woni yimɓe laɓɓinɓe ɓalli meɗen ɗin e nokkeeli meɗen ɗin wonen sooɗayɓe juuɗe meɗen ɗen ghaslatul aidi sooɗugol juuɗe musidɓe si tawi onon on yii alyahuda e annasara hino yaltini e ko wiyete sampoyen hoy sooɗorkoyi ma ɓe yaltini odi sabe sooɗor ɗum jurɗo mo faama diina mum kam o sikka kaka nawnaare ebola nden yalti ɗum ɗo annda ko nawnaare ebola nden yaltini ɗum ma ko porto yaltini ɗum ma ko alyahuda ma ko annasara la ne laaɗo allah sallallahu alih wa sallam yamirino en neeɓi mo ñaama yo sooɗo mo gayni ñaamude yo sotto ɓe yamirino en neeɓi mo yalti ka hurgo yo sooɗo on say nde tawno saabunde ala hiɓe andi virus heɓoto ka hurgo hiɓe andi infection heɓoto ka hurgo ɓe maaki yo on tigi ƴettu junngo makko nano ngon o turkango ka mbumbu laydi kon ɗum fayne laaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko ɓe yaltini ɗon odi savel ɓe yaltini ɗon omo ɓe yaltini ɗon sampoen pinal nelaaɗo ngal wasiye nelaaɗo on
nyawndande nelaɗo Allah nden sallallahu alayhi wa sallam ɓe dari ɓe yamiri en ɗum ɗo fof wonen soɗotoɓe si ñaama wonen sottotoɓe si en gayni pay koy wona waɗugol tun ñiri ndi wiya ɓatte ñaamo ko kippugol kadi ɓe sooɗo si tawi ɗiɗo e tato e sooɗike tuuni hara a calɓe fo sooɗo ɗon wi'a oɗa si o ari hibbuɗan ɗon yaha waɗa goɗɗan kono baaba ɓen e neneɓe ɓen famɗi contrôlayɓe ɗum a kala mo wawali contrôlude ɗum o wawata contrôlude kadi virus ka makko simo faala o ɗaɓɓay façon sampoyeji ɗin fof e façon odi sabelji ɗin fof e façon caabune ɗen fof o naada ka makko ka sottagol si ɗiɗo tato sottike ɗan woni nebban masi ko maafe haa ko ñaama ɗan woni ɓawluɗan ma ɗan woni newyuɗan yamiraɓe ɓe hibbuɗan ɗon ɓe sansa ɓe waɗa goɗɗan par ce que ne laaɗo sallallah sallam yamirirali en yen sooɗo si ñaamen yo en sotto si en gayni ñaamude fii tummoneyo juɗɗen ɓuuɓu banko naadi ɓe e yamirgol en ɗum ko fiyo juɗɗen wonu laaɓuɗe adi ñaameede e fiyo juɗɗen woni laaɓuɗe ɓaawo gaynama ñaameede si tawina ɗum si goɗɗo ñaami himo jogii nawnaare o anndi o ƴetti junngo ngon o hukkika hunnduko ma ella hino e nder ñiiri ndi o ñaami ndi nane fota pinal nelaaɗo ngal sallallah sallam o ronki sottaade haa o laaɓa o waɗa saabunde haa moƴƴa ella wonɗo ka ñiiri ndi o ñaami ndin ɓayndi defaaki ma ɓayndi ɓennda ma ɓay coongil jooɗino e mayri ma ɓa haako kon ma liƴƴi ɗin ko ñolɗi kadi itta ton on ɗo ñaamuɗo heɓi nambara kala mo salmondiroyi kadi ɓay o soɗaaki o intoxi on ɗon kadi mi annda son faami pinal ne laaɗal sal huwa alladi hamala arrasulu alhabib an yamurana bi gasili l aydi bada al aqli ko sabu ɗum ɗo fawi ne laaɗo puusi ne laaɗo yamirgol en yo en sotto si en gayni ñaamude yo en sotto fof en junngo ngon ka mbumbu leydi hino rampilasa ɗum hannde sabunde jama no rampilasa ɗum hannde omo no rampilasa ɗum hannde sampoyen ɓaawo sonnaji on saƴƴi boobo on gayni ma ɓaawo on tigi foti ko gorko foti ko sonnajo iwi ka hurgo o waɗa junngo makko ngon e sabunde nden ma e omo on non si o memmina peeji ɗi par ce que hay gooto emen waɗa e ɗiɗi ko hawko yaa kon ka hurgo ko virus soɓe o e bawle ɗen ko virus hawkoyaa ko infection hawkoyaa ko junngo makko ngon o lootiri ngo meemuno si ngoɗo noon ari meemi ñaameteengo lootaaki ñaamete on kadi woni virus kala ñaamuɗo ñaamete on ɗon kadi heɓi virus kala salmondirɗo e ngon junngo ɗon on ɗon kadi heɓi virus ko ɗum si waɗi ɓe maaki ɓay hari kamɓe saabunde ala sa yii hinne portoɓɓen no fini kamɓe ɓe haray saabunde hino ka duus ɗum ɗo no ka duus ko pinal nelaaɗo noon ko nelaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam woni ko yaltinir ɗum ɗo kadi ko jeya ɗum e sababu haa no jeya e sooɗa gongol hiɗon sikkude ko fiyon ɗum waɗi nelaaɗo allah sallah sallam yamiri en yo en looto longal ɓaawo en gayni renndude e sonnaaɓe ɓe jombuɗen ma ɓaawo sonnaɓe gayni renndude e moodiɓɓe maɓɓe le jombuɓe ɓe daganiiɓe fii hon ɗum waɗi si islam watti pression ɓaawo ɗon yo jom mum yahu looto longal on sikkude ko mone tun yo goɗɗo yahu pacca paccanno ndiyam c'est parce que virus e ko wiyete kon infection ɗum sino nangi goɗɗo a meemi on ɗon juuɗe maɗen ɗe wonay virus hiɗen anndi le ko wiyete ko rendigu ko fiyon ɗum waɗi ɗon innaaka ko soodugol juɗɗen tun ma ko salliga goto innama yo ɓanndu ndun fof yontigi yawloto longa c'est parce que o mo rennduɗa mbaldi a memondirno e ɓanndu ma ndun fof memuno ɓanndu makko ndun a ɓanon na juuɗe maɗen tun memi juuɗe makko ɗen sooɗagol yonata si tawino ko nunnodiro tun kadi hattuno longal hattayno wuyɓagol nelaaɗo yamirayno si tawi rendigu ko nunnodirgol tun ko ɗon hatti si rendigu gasi on tawayno lootagol longal ko yawgol kadi wuyɓo par ce que si tawi infection ma virus no e oya ko ɗenɗe mon ɗen ko kundule mon ɗen maɗnodirgon ko ɗon hatata mais pourquoi nelaaɗo sa sallam maki inni ko yontigi yawloto longal généralement par ce que hunnduko e hunnduko memidiri ɓernde e ɓernde memidiri
awra e awra memidiri juuɗe memidiri bal kullu en wata kontude mo inni kontaytere mum ɗen fof o yenni toto joni hande ɗum noon wata o naatu e mum idan ɓandu ɗum fof memodiri maintenant quelle est la solution en cas si tawi o gorko no mari virus fi wota ɗum lutto e sonnajo o yalta ka yaasi o posona pay koy kadi ma si tawi o sonnajo no wondi e virus ma mo wondi infection fi wota ɗum ɗon raaɓu gorkon o yaa o raaɓina ɓeyguli makko luttuɗi ɗin ma o raaɓina ɓiɓɓe makko ɓen ma o raaɓina goreɓe makko ɓen ka juulirde o inna yo lootolol ngal taw vous voyez o yi ɗum ɗo fof ko pinal ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗo fof ɓe fawirali en fii sattinalngol en ɓe fawirali en ɗum ɗo fii intérêt maɓɓe kamɓe ko ɓe fawiri en ɗum ɗo ko intérêt meɗen enen ko ɗum waɗi o lootagol ngal ko ɗum waɗi o sooɗo si ñaama ko ɗum waɗi o sotto si ñaama si tawi ɗum feƴƴi eyno ɗo antibal mo waɗata hara a hula salmondirgol e yimɓe ɓen ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki waɓutu kala waɓutu ibnu adama salliko salligagol he sooɗagol naati ɗon ɗo yoɓe joɗɗi pooreji ka kare fuuruji an hiɗa salligino nane he ahi hiɗa sooɗi desa hiɗa wuyɓi desa hiɗa itti infection ka kinal kon ɗum waɗi fii sorkindagol ko ɓay hiɗa foofude ñabbeeli ɓe yaɗi toujours innaɗa ya salligo ko fiyonno innira ya sorkindo ne laaɗo maaki kadi sa sorkindo to ya pooɗu ndiyan ɗan haa ka ngaandi ɓe maaki balligil wudu'a illa an takuna sa'iman ɓe maaki sorkindo moƴƴa si wona hara wona hiɗa hoori c'est parce que ko ɓa hiɗa wonde yimɓe ɓen hiɓe foofude ɓe tutta an kadi hiɗa foofude ƴetta poopaali maɓɓe ɗin alors sa fokkiti salligade sorkindo ñittitoɗa al istinshaq wal istinthar sorkindagol e ñittitagol yimɓe ɓen no salligade seeɗaɓe maɓɓe no sorkindade kono ala ñittitede ko fi on ɗum yiɗon sikkude waɗi ɗon ko fi haɓugol virus ko fi haɓugol infection ko fi haɓugol ebola ko fi heɓugol sida ko fi haɓugol hépatite ko fi haɓugol pali ko fi haɓugol diabète ko fi haɓugol tension ko fi haɓugol dendanangal ñabbeeli ila kam sooɗi ɗon mi itti batte ɓe mi salmodiri fof virus maɓɓe mi itti kala salminɗol an ɗon kadi hunde nangatama hattali ɗon ɓayino gasa mi nunnodiri e woɓɓe wono sonnaɓe an ma ɓano gasa mi ñaami batte kuyer woɓɓe ma mi ɓirti batte woɓɓe salligi on autorise la yomi wuyɓo fi yomi tuttu batte virus ji maɓɓe ɗi ɓay men tumbodiri ka ɓiƴa poopali amen fof no ukkodirde islam wi ka salligi yomi sorkindo ndiyan ɗan naata ka kinal et puis mi ñittuto c'est-à-dire je laver le nez c'est pour laver le nez hein? Quand vous voyez l'ablution c'est pour laver la main c'est pour laver la bouche c'est pour laver le nez c'est pour laver les yeux parce que tu as vu les gens qui est infecté d'infection no wodi ñabbeli go yi'umo tum sa yi'imo tum c'est fini tu vas contaminer directement il y a façon maladie quand tu as vu les maladies tu vas contaminer directement alors salligon inni kadi ya seulement ɓay sa sulmi ke ɗum ɗon kadi on infection ɗon kadi o yiwat ya lootu fala juɗɗen no gasa o memondirno ya lootu koyɗe ɗen no gasa a rewi kamo ñaw hunde kaari rewi a tippi kamo ñaw hunde kaari tippi koyɗe monɗen no gasa memodiri ma a tippi e nder ko yaata kon ñooge marɗe infection ya salligo loota koyɗe moɗon ɗe qul inna hudallahi huwa al huda ya ma'ashara al muslimin vous les fidèles musulmans ko yon andu ko pinal Allah ngal ko ɗum woni pinal salligi no naati fof kullu hino naati ɗon ndo fof no jeeya e ko dandinorten nde ɗo nawnare musidɓe en julɓe tedduɓe si tawi ɗum feƴƴi sakkitorum ɗum wonen kadi yimɓe hooloroɓe Allah ɓaawo a woni sooɗiɗo si ñaami sotti si ñaami sooɗori sabunde ɓaawo saƴƴi pay kunkun sooɗori sabunde ɓaawo iwi kahurgo looti longal ɓaawo yiidi e sonnajo muɗum waɗi sabunde kadi e awra on waɗa sabunde yeeso e ɓaawo ma omo ma bon sampo en looto alaɓa fos si looto longal ngal ko ya andu c'est pourquoi tu es autorisé de laver c'est parce que y a des maladies ce que tu ne dois pas rester ko ɗum si waɗi
nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maki janaba maretake oɗo yiiduɗo e sonnajo muɗum on kikiɗe, il ne doit pas garder sa susco le matin pour laver, sinon l'infection ça va rentrer dans toute la corps. Sona ɗum nawnare nden jiiɓodira yiilodira e ɓandu num fof nanga darare nden fof. Harande kadi hay jommum lootoyi ari kono nangino darare nden nangino ɗa kadi on yi ko sinelal sallallahu alaihi wasallam maki ota longal ngal mare ha se yii hayka al akhdari kamadaɓe ma maliki wo oɗo tawɗo wata lotorde ndiyam ɓuɓuɗan susata lotorde ndiyam ɓuɓuɗan sellantamo la yahillu lahu an ya'tiya ahlahu aw an ya'tiya zawjahu qabla an yu'idda al alata. Wo oɗo tawɗo susata lotorde ndiyam ɓuɓuɗan sellantamo ka o renda e ɓeygu makko taw ha o heɓila ndiyam wulɗam ɗan o lotorta ɗan. Hiɗon sikkude ko fiitum waɗugol pression e makko e lorrugol mo e sattinalngol mo, c'est parce que il ne doit pas garder ça. Ko feske ɗum duwaka marede ko infection ɓandu no naati e ɓandu yehi ha nder kadi ƴettoy ko woni nder ton fof sokkiti yalti. Qu'est-ce que vous voyez s'il a resté avec ça? Ces grandes maladies, c'est que les docteurs donc ne peut pas maîtriser. Ko ñabbeli arata ɗon ko andanɗa hoorema docteur ɓe wawata gayude. Idan hoolorgol Allah tabaraka wa taala ɓaawa en waɗi sababuji ɗin anden fi en waɗi ɗum ɗo fof na ɗum nde dandata na ɗum nde gaynata wonen hooloroɓe Allah tabaraka wa taala. Hay nanɗa nawnare nden hewtika quartier ma na de wiyede leydi ma ndi hoolora Allah si Allah mu yaali yo nde nange nde nangatama. Comprimere ɓurde janɗude e ko nawnali ɗen dartorte. Si tawi ɗum feƴƴi akhiran sakkitorum ko dandinorten kadi nde ɗo nawnare comportorgol peewal Allah ngal peewal nelaɗo ngal comportorgol comportement Allah comportement nelaɗo hara wona comportement al-yahuda et nasara. Les gens pensaient que al-yahuda et nasara ils sont comportés, ils sont pas comportés. Vous voyez par exemple, même si Eva lavait la main chaque fois, c'est les gens qui ne lavent pas de janaba. S'ils sont restés avec leurs femmes, ils ne lavent pas les janaba. Qu'est-ce qu'ils sont comportés? Rien. Mais comportés, ils sont avec de leurs chiens. Elle va rester avec leurs chiens dans un voiture. Elle va rester avec leurs chiens. Dans un lit, dans une chambre. Ɓe wonda e bareji maɓɓe ɗin e otowal gotal, ɓe wonda e bareji maɓɓe ɗin e danki wooti, ɓe wonda e bareji maɓɓe ɗin e chambre goto. Ha joni no woodi bareji aynayi ɗi boobo on si on tigi yehi ka golle. Ɓe no comporti ils sont des saletés. Ko yimɓe salteɓe ko yimɓe dugulaɓe. Vous ne doit pas les apprécier. Vous ne doit pas les apprécier. C'est les gens qui sont pas propres de tout. Ko yimɓe ɓe andanɗa hoore ma laaɓa. Fi bon ɓe loota ñameteji maɓɓe ɗin kamɓe ha laaɓa ɓe filtira e ndiyan ɗan ko filtira ɗan ɓe filtiri ndiyan ɗan hiɓe wondi e bareeru ndun ndiyan ɗan no filtira hiɓe wondi e kose wingil ndiyan ɗan no filtira kamɓe e bareeru ndun ɓe hawtay jullere ka oto ɓe hawtay ka danki ɓe bareeru ndun waaloto ɗo ɓe yaha ɓe tippa teppe maɓɓe ɗon. Quelle civilisation ça? Ils sont pas civilisés. Wona yimɓe civilisiɓe no jeeya e ko dandinorten noon comportugol comportement Allah on ko ɗum waɗi si alqur'ana wi qul inna hudallahi huwa huda andu peewal Allah ngal ko ngal woni peewal de peewal al yahuda en nasara sa jokkingal a yoloto sa jokkingal a perde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam autorise no neeɓi ɓe yamiri no neeɓi woosi goɗɗo e moɗon waalike fini فلا يغمس يده في إناء حتى يغسلها لأنه لم يدري أين ما بات يده. wosi goɗɗo e mon ɗaani ke fini foti ko jemma foti ko ñalorma wotaw ƴettu jungo makko ngon o sulba e miran ha o sooɗa ngo laabi tati c'est parce que o annda ko honto e ɓanndu makko ndun jungo ngon waali. Yo gasa o ŋaañino ka ñiiƴe, gasa o ŋaañino ka gite, no gasa o sokkutuno kinangal e nder ko ɗaani kon, no gasa no ukkuno ngo ka nder awra makko ma ka nder farju makko no gasa ɗum ɗo fof muɗum o waɗon. So gayni noon o yettingoɗo o suukingo e nder gobule ma e nder taasi ma e nder aseeti ñaamiɗo ma o memirimo kuyere on o infectini ɗum ɗo o waɗi poso par ce que posonno e makko ko yo yaw islam ko wimo fini
jangi du'a alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. La deuxième point ko hani hikkinde don ordre de jour ko yo yaw o sodo mais soda gongol c'est quoi ko yo yaw o salligo sabi ama ya salligo nati don yaw wi boda ta yaw soda ta yaw lota hore man nen to c'est fini yaw to salligo da quand tu fais l'ablution tu tout fait quand tu fais l'ablution tu as pratiqué tout tu as lavé la main tu as lavé le bouche tu as lavé tout le corps voilà ko yaw to salligo da intaha sa salligi ki haray alloti fo musibbe anjulbe teddube ko dido comportement ji si tawi al aada aduna Allah fo jabi wadde dum do to nawraare len ɓura yi'ede ton ka wiyete Chine ka wiyete Italie nde wonta ta 72 heures e nder aduna on taway nde muli nde lanni c'est parce que ko hendu wi fayno non ka mango hun tosi ndu woni laaɓundu ndu ari ka julirde ɗo tawi ko laaɓundu haray ko honno nawnaare heɓorta hakkunde ka mango hoyto e ka julirde ɗo wata won kono si julirde nde laaɓi ka mango hoyto tuni hendu non no circulde fo tuna joni fo nyawa joni ko dum alqur'ana inni en wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Évitez des problèmes, des grands problèmes, ce qui ne touche pas seulement les gens qui fait des sababou. Évitez nyabeli, évitez nambaraji, évitez problème ji tawdi wona sabimbimbe bentum hebata conséquence mum. Sabimbin do mo sabimbina o ta fo mudum heba. C'est ça. Ko don di do nyabeli won di ukade yimbe be. Ko salte yagal seedaabe ko dugula yagal seedaabe ko angal renare seedaabe be nyawa bayno hibe hakkundeji mede tawa hande kadi feere Allah hino jeya en dum do daddirte kala kadi mo anduden nawnare den nangi tawa en sendondire e makko at-tamayyuz ma al-akharina alladhina asabahumul marad be do be tawata nawnare den nangibe nde pottondirten e mabbe dum wona nyiddingol goddo dum wona angal holorgol Allah tabaraka wa taala mi inni wadino kala ko wadi wadino nyaw ngelodi aruno nawnare ngelodi aruno ngelodi din goddi nawni goddi nawnali nelado Allah sallallahu alaihi wasallam wadi dekere honno ibe holori Allah ha kono be maki hey garde nawnudi din ka dingira gardon selludi din ka dingira haram accali selludi din ukkoyo e nder nawnudi din naata ka dingira nawnudi dey haram accali kadi nawnudi din kadi naato ya kandir dingira selludi di nelado holora Allah hewe holori Allah kono haray fiida holori Allah hollali wata wadu sababuji danday di madin ma wata wadu sababuji okkoray di madin goddo nyande go o arno haka dambugal julirde o acci puccu makko ngum ka yaasi ona nelado ma kene a humi puccu mangu ma ngeloba guddungem o wi non nelado mi humanu mi do holori Allah tabaraka wa taala nelado ma ki yawma ngeloba ma ba gayna holora non Allah o yi wona ko yejjutu sababuji di no jeya sababuji din kala mo anduden nawnare den nangim ko yita hey portobe wadi on don quarantaine ko nelado yaltini quarantaine nelado qul inna hudallahi huwal huda pe wala langa civilisation Allah comportement Allah fina tawa makko c'est ça que civilisation c'est ça que bon comportement haray ko dum do woni ko torondir den musibbe anjudbe teddube fi ko waweten sakkorde de do nawnare Allah in al mutaaddi nawnare hudande nawnare jaggitande mi torki Allah tabaraka wa taala yo Allah danni fi mayre on e denda nangal aduna o kala nawnube ne ben yo Allah on sellimbe foti ko julbe foti ko heferbe ko onnen do rande heferbe ben ko fiita be don ko sellude de nangay be ni sawru gaño juutin tak yo Allah tabaraka wa taala kala be de nawnare nangi aduna fo yo Allah on sellimbe kala mo de nawnare nangali yo Allah dandumo yo Allah hedindimmo e mo kala leydele ka de nawnare naati yo Allah yaltinde ittafira e mayre nabande irande ka nder leydi haraka lorrata hay kulloy walay koy ka leydi natere ma yimbe ben kala leydele ka nawnare den nangali naatali hewtali yo Allah sakkonde harande hewtali yo Allah wade yimbe laabbe labbintino tobe yo Allah wade yimbe holorbe Allahu tabaraka wa taala yo Allah hisine de nawnare hisinen e den nangal nyabbeli aduna yankeji lahara yankeji wondi ilade hakkunde leyde kam Allah masfina bi shifaka alladhi la yughadir saqma Allah masfina bi shifaka alladhi la yughadir saqma Allahumma la shifaa illa shifaa'uk اشفنا بشفاك الذي لا يغادر سقما لا باس طهور ان شاء الله
yo Allah sellin e dendanangal ñabbeli ɗin sellina dendanangal nawnuɓe ɓen sellina dendanangal nawniraɓe ɓen sellinana dendanangal nawniraɓe kala sattendeji e andeji ko marɗen yo Allah tabaraka wa taala on ittan en kala sattendeji ko marɗen yo Allah wattetiran en hoyende kala andeji e ɗenƴereji ko marɗen yo Allah wattetiran en newende e deƴƴere wonki ñawliɓe ɓen e men yo Allah hokkorɓe koɓe yoɓirara ɓe wirtaki ɓe ɓittaki nawnuɓe cheytanuji o nawnuɓe ñabbeli adunayankeji o yo Allah sellinɓe enen selluɓe yo Allah tabaraka wa taala on ɓeydan en cellanga ɓe ɓeyguri mum bewi ɓe ɓeyguri mum ooñi ɓe ɓeyguri mum ɓoyli yo Allah on fewnanɓe foti koɓe modiɓɓe mum ɓoyli foti koɓe ɓeyguli mum ɓoyli foti koɓe ɓiɓɓe muɗum ɓoyli yo Allah fewne en fewnana en ɓeygureji men ɗi yo Allah fewne en ko yiɗi o yarli o fewnana en ɓeygureji meɗen ɗi yo Allah okkora en ko ñaamen okkora en ko ñamana en o danda en ko ñamata en ya Allah ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين لا والكسل كلا والبي والإبانتال